насчет нет, Волбеш, но мы нашли выход. Максимально случай! Любой укорен! Побег из... Get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home and just late night. I do anything to feel alright. Синий Мансури, Молчари, Станчик, Эллади, поддержка, Хайоди, на папа, Može oko один на прослушки. Удырду, бол буквой. Давай, да, Юлиевич. Первый пошел. Salam bek, salam alaikum. Alaikum salam. Habi ciao. Центре, ау. Меча, центре. Ехай, اشتغل ехай. Ехай, لا وشيني прослушки надо, لا духси. Оборудование, хитца, за полный налдой, лохой. Отвечаю. لأن أنا عن صدق بيجوا. طب أنا حسيت عني خزت يا أنا عن خدت الوقت. لا أنا عن بيجي. عني خش كريسة العوامل. تجبر الوقت هنسوي العقيد تاع خش لا. السلام عليكم. وعليكم السلام. عم جاو. واو. سوق بديت اللي أتعرفون البترول اشتاق حوله. Патрон, штабар. Ты, мужчинушки, я челлендж, срочно на выезд, давай. Семечки-патроны. У нас акция. Найди в одном из пакетов от семечек жетон и стань обладателем одного из ценных призов, среди которых будет также iPhone. Короче, по телевизору хартха изюм, хартха занавес кшу, хартха паласу, хартха рисунок кштяю. Her короче, трастуарю, her короче, блокю. Короче, her белю. لا مرسيدس короче. أوقع في سوكيو. her أصلا باكو. Ремонтчик, это еще не штука. Мишки, это тоже спальный, это давишь мэнгбу, и райбуса, что майбу доник, бат, и хэр, и... Her короче, трастуарю, her короче, блокю. Короче, her белю. لا مرسيدس короче. أوقع في سوكيو. her أصلا باكو. هر طرحنيو короче هر او яхканц эю هر сашичау короче что-то юкра ханюкра وعدل что ما تمام ماشي انت وعدي هنا يا رجل ها هدي واش كنت ادي هنا ها وعدل что ها ليه تدي هنا قي ألسم ودي هنا قزح وحوزين شو خد الله ودو شو لا تطلع مسكب عيالي كيف تجيبها انت تقعد كل تنفذ مصبوع وصل يا طبعا Салам алейкум. Алейкум салам. Адам, хама настроение чего-то. Yalaş, ey sen de o da sartır. Hudin,
سويت انت زابر شاشو خيتي عدي بور وتو حمي راس دوها زابر انا حديده وعدي تاخك وبول عدي غلطن ده خيتي في زي تو ناس دايا يستوى شيء شوقي им проблемят عودي غيان واي سوسي شورت خز سيت يتسا сразу настроение халерион шарик дадир дардон бول шуё деру Салам алейкум. Валейкум салам, Артур Машвол. Тагнам настроение дикий очень. Настроение сногсшибательное. Действительно, что разбираться дашь, Артур? Разборщику. И терясет. И цердер. Халялли настроение. Настроение инзари халялла. Помириться денешь? Ханц. Да изоец. Куда изо? Садо далер цабара. Да вала мои цаи сен дай законно настроение сазузбеш докторой. Ищи. Швакту хай. Швакту. علي وشوكوس كا وكنا دال مش عيوتي وانا كدالي وكما كداندي مش حيتي لا الاخت بولا عسل لا مش بول пусть воспроизводит воспроизводство زلمة تسعة مواتعو يتنبرجي برجي برجي شو تيجامون يتنبرجي تيجامون ها يتنبرج دايق ولا أساس يريزم هاوش يا رجل دوا المشي دينا في نقصكي أو جون أتوه دي سترى قربانيس واو قلتونا سجع وقتل ديواتي حلو أتوه دي سدلو شون شون جاهم شوليك وشون شغلشون أتوه دي صحيح على الروح давай вперед داول شون أتوه دي ستة بس نقصكي أو جون ماشي жизнь أصلاً أول يقولون شيء دم على برأس تأتي حلق حبيبي ماشي إنسان بروبلم ما تخلو وين ايش بدو يقع شوارت ما يتسوي ماشي دوي اوف السلام عليكم وعليكم السلام علي لي سوش من خلدو خان ساز دوي لا ما تسع انزل اخ دوست كده سمو نسان دير وق ميس كده هرتب تقول شو يوم ها سترايك بول اذا سقيت كده صبري لا وصبر دي حضروا قونا عايش كشي بيجاكي عوده دفع شي واحد смысле نيرو علي لا شولويل سوخو دوي هزم برا خلاص رочку ماشي شو بقى قوي Дерю, милу гезон. А я за мужчин при ахчевой проблеме яцон. Слышь, куда создавать это вещь? Куда первый взнос 40% и он, остальное в течение 2 лет. Бях мы просто привычки какие-то. А знаешь вообще? Да, о, брат, ишь ты мюхина, тохар маша яцон мы. Сауди брат. Да дан раз хуя совет нам умеется. Алло. Соболе сейчас я помощник далон. Алло. Я наш здесь сега. Хую. Ой. Хую. خبرش مخزع دوتي ديت Просто падай, просто доверься мне, я тебя поймаю. Давай, ну я... Ты не доверяешь или нет? Ну просто падай, давай, я ловлю. Контроль. Бебек. Ты чего заскудился прям, а? Чего же Я чемпион. مسك قام راح بالغلق الهسم نار بوق دق بدو والله سهر حلقي يا حلقي وغر ورسو سين مغي حاوي صار عديد نيا وغش دين حلق وقال كدن بيرغس اوش ويلش فولچا ورسو خد هسم نار نقش لا بوسو في العدال جيش دول يدرس فتياب ميش كلا هوس دملاي بودي فوهم يدرس حزود نيام كير والله تاسو شي خاي جيت كتر حلق وقال كدن ببير خوش واتسو كفيتشو واخدة ومقال سيد
Заказать и налагман Половинка. Swak malas wandag dena Kasa Дети тарастелла Грушовый дуйвайга. Чакдаль Зеленокумский лимонад Мочу подстав Асунина Ина